Kuki Worship Service Shillong Retreat Program 2016 Message. Session 1. Speaker, Reverend Lettinlal Chongloi. Tunia eiho Good Friday itiu toh lhon ahin, Bible changa ina manchah diuva kadeisah chu ahile, Isaiah bung 53, chang 2 chang 3 hin simdoh inge kati. Ama chu amasanga hamdong bangin ahung dondoh in, tolgo a adon momdoh bangin ahung momdoh e. Eihon ivet nom dingun gonghoi le melhoi jong apupon. Eideichat thei jou melhoi jong apupoi. Ama chu mihemte notthap le donlouvin akoi tauvin, gimgenthei dimset mihem, hesohna dimset pa, mihemte vetngam louhela kikoipa chutoh abang tan. Amapa notthap in akikoi jin, eihon jong ama imachan igel pouve. Ka inkote ho, Good Friday, Good Friday ti chu ina mangmang tauvin ahi. Pakai Jesu thi thusim jong hi thusei them tahtah in hiche pulpit hin mangcha a ana sei tah dingin katahsan in ahi. Tunia jong hi avelin, kei vangin sermon kabol lah a kabol tampen hi Jesu Christa mi ngailutna ahi. Kasei chim theilou hi Pakai Jesu Christa mi ngailutna hi kit in ahi. Kangai chim theilou jong hi Pakai Jesu Christa mi ngailutna cross thusim hi ahi in ahi ka inkote ho. Genesis a pat a hin vetna hile, Pakai Jesu Christa hung pen ding akisei in, Pakai Jesu Christa hung thi ding ahung kisei peh in. Tunia hi ka inkote ho, hiche banga chu Isaiah themgaopa in Jesu Christa ahung ding dan hi amuna ahin, iti ana mu am tile, ama chu amasanga hamdong bangin ahung dondoh in ati chu. Abana ipi asei kit e, tolgo a adon momdoh bangin ahung momdoh e, ipi aseina ham? Tolgo a hamdong hung dondoh chu ahoilou ding chu ahetsa chu. Gol a ju talou. Ahivanga hilai tolgo a chu hamdong hung dondoh ding ti chu ahoi a, ahoi talou ding dan ahi. Hivanga chu Pakai Jesu Christa thu aseina a chu, ama chu tolgo a hamdong momdoh bangin ahung momdoh tai. Hia chu vetna hile, amel a jong melhoi apupon, vetnom jong apupon ahi. Lungdon lunggim hesohpa ati tan ahi. Ipi bola hichea hitia chu Isaiah themgaopan ana mu ham tile ajeh pentah chu hiche ahi. Israel te dinmun, chulaitah chu itobang dinmun a ding uvam? Hou langa jong hi itobanga dinmun a ding uvam ti gah veute. Hilaitah hin, amaho kivaipoh da la hi, hou le nampi vaipo le hou kiti hi, thakhat na ana che khom laitah hin. Hiche laitah a vaipo a ana pang chu ana thempupa kiti kho ahi. Mosi lekhabu dungjuiya chu thempu chungnung ni hi umlou ding dol tah chu. Ahivanga Pakai Jesu Christa chung thu hung kitan dinga chu thempu chungnung ni hung um ahi chu. Ama khatpa chu Anna thempu chungnungpa ahin, aninapa chu Caiaphas thempu chungnung ahin. Ibola chu thempu chungnung ni hung um ham tia le, Anna thempu chungnung kiti hi, Mosi dan dungjuiya, Aaron thempu chungnung hina chu hin kipohpeh a, thempu chungnung hung hi a chu, Anna thempu chungnung hi. Ahinla, Caiaphas thempu chungnung hina hi, Rome te in, Juda te ho koma vai ahop theina diuva chu, amaho chena ngaidol a dinga chu, Caiaphas hi thempu chungnung tia title ahin peh u le. Caiaphas thempupa hin ipi abol kit tam tile, Anna thempupa chanu ahin kichenpi phat in, Anna thempupa hin, hou langa vaipohna jong, chule nam langa vaipohna jong aboncha keiya chu, Caiaphas thempu chungnung chu ana pehdoh, ama hi retire dan a ana um ahitai. Ana kicholdo dan ahitai. Anna thempu chungnung vaipoh hi, ama thusim chu hoitah a kasim a le kamudoh khat chu ipi ham tia le hin, Pathen thempu chungnung chu hi ahi chu. Ahivanga Pathen thempu chungnung ahivanga hi, ahina ding dol lou tah ahi ahi. Tekahna chu houin a thil johna abol tah chu, market aso tah chu. Mosi dan a chu temple a kithoina ding, maicham ding chu amaho in, amaho gancha, kelcha hihen lang, kelngoi hihen lang, bong hihen lang, ipi hijongle, vapal hijongle, amaho in a kona ahin kipoh diu, ati chu. Ahivanga chu hiche thempu chungnung hin ipi asei em tia le, gamlatah Galilee langa kona, gamlatah a hi, nahon thil nahin poh uva, houin a nahung hi agamla val behseh e. Hijeh chun houin a hi tua pat a hi kijoh ding ahitai, tia. Hichea houin a hi thil joh ana patdoh ta chu. Hiche chu ipi dinga ham tile ama in karbar abolna, ama kiveina ana hi kit in ahi. Amonga jong hi ama hin ipi abol em tia le, gucha michom hi ijat ham khat anei in, Negev nelphai a hi, gucha michom ijat ham khat hi anei a, thil achom a, achomdoh ho chu akihoppi nalai hi chu. Hijeh chun Pakai Jesu Christan ipi asei em, houin asuhtheng a hi, ka in chu taona in kiti ding ahi, nangho in gucha michom kokhuh in nanei tai ti chu. Ajeh chu ana thempu a le anungjui ho dinga chu, hilai chu akivei nau hi phat na chu. Nangho a dinga hi, hilai mun hi taona in kiti talouva, gucha michom kokhuh a nabol hitai ta, houin ana suhtheng lona chu ahi. Hijeh chun Isaiah themgaopan ahin vetna hile, Israel chate dinmun chu, chulai khanga chu ipi ham tia le hin, tolgo tobang ahi. Go juh lou hel laiya tolgo tobang, pohkhi setsut leiset tobang ahitai. Israel chate dinmun chu. Hilaiya, hiche laitah a chu, Pakai Jesu Christa ahung pen jeh a chu, vetnom umlou hel ding ahi, ati lona pen chu, hiche chu hung hi ahi, ti hi tuni phat na kaseidoh nom kit in ahi. Abana hi ipi ti kit nam tia le hin, hamdong hung momdoh chu ahoi a, ahoilou jeng ding. Tui jong kichap talou ahi jeh a chu hoi talou ding. Ipi aseina ham tia le, Pakai Jesu Christa chungchang thu asei ni chu. Tuni Good Friday mang uvin tamtah chu ina seitah diu ahi. Ahile laiya hi Pakai Jesu Christa chung thu kitan hi, atan ding ho gaveu te. Atan ding ho hi Jesu Christa chung thu tan thei hiuvam? Hinaisai lou hilou hi. Ahile, tekahna in, amahon ipi ana sei uvam tia le hin, Gospel John bung 19 chang 15 na chu, Kaisar keiho leng ahi, leng dang kanei pouve, ati chu. Iti dana Kaisar Augustus chu amahon lenga dinga akilah uva, alengpau Messiah chu kahita, keiho leng ahitapoi ati thei ham? Kaisar Augustus thusim isim a hile, Israel chate in hiche chu keiho leng ahi ati thei naisai lou hi. Ipi jeh ham tile hin sei inge kati. Ama thusim kisutna khu isim a le hitia sei chu. Ama min hi Kaisar Augustus kiti hi ama min hilou pi chu. Ama min hi Octavius kiti ham khat le kilom in ahi. Laiya chu ama hi leng ahung hi phat na hi, Julius Caesar, lenglenpa min chu achaina pa lah a, Augustus tia le amaho Pathen langa toh kisai a hi amin hi chu. Aman akisei got chu ipi ham tile, leng ho leng, pakai ho pakai kei kahi ti chu ama kiseina hi chu. Ama lim chu Rome te gam a chu, ama temple chu ana sah uva ama jong ana houlim u chu. Ahile Israel chaten amapa chu kaleng u ahi. Jesu Christa chu keiho leng ahipoi nati u ahi. Kidang tah khat hi kit in ahi. Ahile athutanna pa hi koi ham tile Pilat hi kit chu. Pilat hi i Bible uva imu uva chu ipi asei a, ipi iti mu uvam tia le, Luke bung 13 chang 1 na chun, veleu chun, Pilat dinmun ivet diu chu. Iti dana chu, Jesu Christa chu Pilat koma akai thei u ham? Pilat hi, Luke bung 13 chang 1 na vetna le hitia kisei chu. Hiche pettah chun mi phabep aumin, Pilat in Galilee miho athah a, athisan u, a Pathen houna a achopel chu ajah a ahung seiyun ahi. Pilat in ipi asei em tile Galilee mi, Juda mi, Galilee a cheng ho chu athah a, athisan u hi Pathen houna a aman u chu, hitobang chonna chonpa koma chu Pakai Jesu Christa kikai ahi. Ka inkote ho. Hichea chu ahile thudih umlou hel ding tina hita chu. Thudih hi hung lhaidoh talou hel ding tina hita chu laiya hin. Ivet uva le. Hia chu amaho hitobang dinmun chun ahin tin. Ahile Herod kitipa hi la. Herod te insung jong hi thusim kiseina a chu. Herod the Great kitipa hin kolchulei lenpi tah ana bol e tiu chu. Hiche laiya hin Rome te in lenggam ahin phudoh ding kon uva hin leng nga ana pang dinga kigo, general ana hi Pompey ti pau chun, ama chun le agal agasat nauva hin, Rome sepai ho chu mihao ahi jeh in ana vah in ahile, alunglhai mama in, leng kahin tundet teng uva ahile, gam neo khat a leng a kapohsah ding ahiuve tia chun ana kitem u ahi. Leng ahin tundet phat na chu, Herod kitipa hin adoh u ta chu, hoilai a lenggam a natun, napan nom am tile Palestine a, Galilee gam a, Judah gam a, kapan nom e ahin ti tai. Ahile Israel chaten chu chu asan thei lou chu. Ajeh chu Herod kitipa hi Esau chilhah ahi ahi chu. Esau le Jacob chu anu oi sunga kona kitoh mo peh hitau chu. Hia chu Herod lenga ahung pan a hi mi asang asanga simlou hi ana kithat hi chu. Ama koma chu Jesu Christa kikai kit ahi. Hia hi tuna hi vena hile hin, Isaiah themgaopan ana mu chu dih mama jeng chu. Ama hi tolgo a hamhing dondoh banga hung dondoh ahi. Hia chu amel a jong hi lungset mel jong apupon, melhoi jong apupoi ati lona pentah chu, hiche chu hung hi kit ahi. Ahile athutan dan hi ve kit ute ka inkote ho. Athutan dan hi, thutan dih nam iti a le hin, ipi ham, hilai a imudoh u chu. Deuteronomy bung 17 chang 3na chu vetna ahile, mi khat chungchang a chu athu ihe nom a le, mi ni hi kitoh tah a he ding, asei hon thakhat chet ding ti, mi tamtah in asei u, thakhat khat cha umlou, achom chom asei u hi akihet ahi. Abana chu ipi ham tia le, asuhkhel khat chu, jana thutan hi aphal lou chu. Israel te dana chu mi khat chung thu hi akitan ding teng le, jana kitan ngai lou chu. Ahile amahon ipi bol a, Matthew bung 26 chang 57 a chu, jana hi thu atan u chu. Jana hi thu atan uva le, adihlou chu ahet phat uva hi, Luke bung 22 chang 66 a chu, jingkah hi athu avel a atan kit u chu. Athutan u jong adih khat cha umlou hel ahi. Ahile ipi ti kit tam tile, Kaiapha thempupa hin ipi bol am tia le, athempu von hi abo keh kit chu. Ahile Leviticus bung 21 chang 10 a chu vet kit na hile, koi hile thempu khat in athempu von chu abo keh a le, ama thempu hina kichai ahitai ati chu. Kaiapha thempu chun iti ba het di, ama hi Rome te in appoint abol thu hi a. Hia chu Leviticus Mosi dan chu ahet nai sai lou hel ahi. Hia chu ka inkote ho, thu kitan ho jouse jong dihlou, aumdan jouse jong dihlou, apuina mi ho jong dihlou. Hia chu Isaiah themgaopa in hiti ho chu ahin muchet val val behseh phat na hi, ama chu tolgo a hamdong hung dondoh banga hung dondoh ahi ti lona pentah chu hiche chu ahi. Ahile tunin jong ka inkote ho, Christian ihinau hi ijat ham khat hi maithei ta chu. Tahsan cha kahi iti nau jong hi ni ijat ham khat hi maithei ta chu. Ahivanga hi ivet ivet na hile, Christian hinkho iman nauva hi, Jesu Christa hi tolgo a hamdong hung dondoh banga hi, eiho sunga jong hung dondoh theilou. Ahilouva hile eima insunga jong hung dondoh theilou. Ahilouva hile eima hinkhoa jong Jesu Christa hi ahung dondoh ding bang banga hung dondoh theilou nikho jong um inte ti hi katahsan in ahi. Ahung dondoh theilou na ipi jeh hintem ti hi tunin athah ben gel kit ute ka inkote ho. Ahung dondoh theilou. Jesu Christa hi eia ahung dondoh theilou chu min he hijongle in akikihen in ahi. Hitin sei nge. Mi lah a um a hile anui tam pen a panga. Mi lah a um a hile ahoulim them pen a panga. Ahivanga ama hinkho ahin kivetna, alhagao hinkho ahin vetna le achangseh a hung um a, alhagao hinkho ahin vetna, ahilouva le ama hinkho mandan ahin vetna le akap tam pen minu mipa nungah gollhang akium jin ahi. Ajeh chu eia Jesu Christa ahung dondoh ding banga dondoh lou hita. Vetang o. Khatvei vei le min eihet lou, eima kikihe chu. Jesu Christa eia hung dondoh theilou chu ein kikihetna hi chu. Pakai a dinga phat ijat iman am ti kikihetna chu. Tuna jong nang Jesu Christa nanga adondoh lou lai a hile, tuni hin athah beh in kikhol te. Midang jong seida o. Nanga chu Jesu Christa hoitah a hung dondoh ding ahi. Jesu Christa thi chu Bible them hon asei chu AD 33 lang hita chu. Tua isei sei vang vang. Tunia hi hoilai a hung dondoh ding ham tile, Isaiah hi eiho khanga na um hen lang hile, asut ding dol chu iti sun tantem tia le, Jesu Christa hi eiho sunga dondoh ding ahi, tin sun tante kati chu. Eiho sunga hi adondoh ding banga hung dondoh thei talou. Eima insunga Christian insung, Christian insung tia Jesu Christa dondoh theilou. Hi adondoh theilouna chu eiman kikihet. Ahivanga kiphongdoh thei talou um in ahi. Hia hi tuni hin athah beh in Good Friday, Pakai Jesu Christa eiho a dinga athi nikho hin. Tunia hi keima jong hi Jesu Christa tahsan keima jong hin Jesu Christa hi avela cross a thi kit ding ahi tapoi. Keia hi hingsit sena hung dondoh a, mi jousen amudoh ding ti hi tuni phat a iseidoh nom uvin ahi. Officer ho, lamkai len ho, student ho, tuna hi nanga Jesu Christa hi adondoh theilou ahile, mi vangse nahi ti hi kaseidoh nom in ahi. Mi in Jesu Christa mel hi nanga amudoh theilou ahile, nang hi mi vangse pen nahi ti hi tunia kaseidoh nom pen tah chu. Tunia hi Christian kahi ti hi kasei khoh ngailou chu. Ichonna a amu ding dol chu. Juithei ihi ngai chu. Igamsung ivet a le Manipur, Assam, Nagaland, laiya eiho society sunga hi kachena muna hi kavet na le, kamu tam pen chu, juithei minu mipa aum tapon, juithei nungah gollhang aum tapoi ti hi kamu tam pen tah chu. Na Pathen lim hi koimacha namu khah lou chu. Ka Pathen lim hi koimacha namu khah lou chu. Ka Pathen lim hi hoilaiya hung kilang ding ham? Na Pathen lim hoilaiya hung kilang ding ham tile, achanu nang mela hung kilang ding, achapa nang mela hung kilang ding ti kaseidoh nom in ahi. Sugnu langa pate nikho a thusei a mun khat a kache in, gollhang hon Satan hou ahi tiuvin, mi ijat ham khat ahin man uvin, kei che pet hih jeh in ahung in, Pastor pu, nangin boipi tan ati chu. Nang nahung pet ahi pha e, nangin boipi in, eihung tiuvin. Ahile, kei jong chu hahsa kasah vang chun kaboipi tan. Kalungthim tong khat a, tuchan geiya jong question kakibol jing khat hi, chapang khat in aseidoh chu. Aman aseidoh chu hitia hi asei chu, He pa, kanu le kapa Pathen a kilung nachim talou. Lung nachimna di kahol hol a, ahile amaho lah a kajao hi ti ve to. Hilai tah kei le kei question kakibol chu ipi ham tia le, kahoubung mi hin kei Pathen hi ahi mong mong nai eiti na dem? Ahilouva le kaji in kei chunga hin alungmong na dem, ka Pathen hou a hin alungmong na dem ti kagel in. Ahilouva le, ka insung mite ho hin, Pastor Letinlal hi Pathen hou mong mong hi, a Pathen hi tahbeh ahi, ti hi amudoh theina diu vem ti hi question kakibol tai. Tuna hung ve le hon kan gote ho. I Pathen u hi, eia hi hung kilangdoh ding dol ta chu. Ahivang eiho a kilangdoh talou, hilai a Isaiah themgao pan asei banga chu, ama chu amasanga hamdong banga hung dondoh in, tolgo a dondoh bangin, eiho a hi Pakai Jesu Christa inei uve ti hi, tolgo a hamdong hung dondoh banga, Pakai Jesu Christa ahina banga dondoh theilou hitai ti hi, tunia kaseidoh nom in ahi. Juithei minu mipa hina uvam, juithei nungah gollhang hina uvam, imel uva hi Jesu Christa kilangdoh nam ti hi tuni phat na hi kaseidoh nom in ahi. Pathen kathangvah e, kajinu jong kakoma um in. Ibola kajou kasei ding ham? Kakichen hon masanga chu, ama in ana ngaima da ta dile, ama jong tou geh gu hin seiset di cha nop thei hin na. Kaga jol nilhah ahi. Kamasang laitah a talap aneh chu. Talap neh kiti chu thi a kathi ma jing chu. Ahivanga kapho lou chu. Ken kaseipa chu ipi ham tia le, veti o boi. Naji ding pa keima hi pastor kahi. Mihon ahin mu teng uva le, pastor pa ji ding nu tah khu, pastor pa dongma nu tah khu, talap neh ahat nave hung kiti ding ahi. Kei jong kaminset lou, nang jong naminset lou, pastor chu aminse tai kati chu. Pathen jal a hiche a pat a ahin ngah chu, tuni gei a ngah thei jal in Pathen kathangvah in. Hiche a kamudoh chu ipi ham tile, kaji in jong eijui thei tai, ti hi kamudoh chu. Na Pathen hi, tunia hi, Shillong hon, Reverend Lettinlal Chongloi hi Pathen in amangcha in eitiu chu kipa um ahi. Ahivanga kakipana pentah hi, kajinu masanga, ka inkote masanga ka Pathen ka proof doh jou hi Pathen kathangvah chu. Nom kasah dan dan, kakipa dan chu umlou. Ka Pathen hi ka proof doh thei tai. Tunia hi, Christian nahi, mi pengthah nahi, nahilou hi, na insunga na proof doh ngai chu. Na Pathen hi, na taona sang mong mong Pathen ahi ti, na chate masanga na proof doh ding, na nu le na pa masanga na proof doh ngai chu. Kei vang ka proof doh jou tan, Pathen kathangvah in. Phat khat na hin, Gambih a kana um lai hin, Sentelai gojuh ni hi, TV kave uvin, kot ahung kiki uvin, upa khat ahung lut in, dangka 2000 hung pe chu. Ipi bol a neipeh ham kati le na man ding ahi. Kasah kit ding ham kati le neisah kit talou ding ahi. Kaloinu hi ahung phat na hi, hi o 2000 hi kati le, kon napeh ham ti le, chupa chu neipeh hi kati le, ipi dinga napeh ham tin, asuh asam lou hilai eipeh uve kati. Ahile chulai tah chun aman asei, iti asuh asam lou va hilai napeh, eipeh diu ham ti le, Pathen in mobile 1500 man kichoh dinga kana tao tao chu aman ahe chu. Hiche chu Pathen in eisanpeh a, 500 chu ka bahara ding, 1500 chu kakichoh ding tia kakichoh chu. Hia chu aman amudoh pen tah chu ipi ham tile, ken kataona pa chu apet pen in asang tai ti hi kajinun amudoh thei chu. Kasei dan hetthei uve. Tuna jong hi, na Pathen hi, na chate masanga na proof doh jou ding ngai chu. Na insunga na nu le nungah gollhang in jong nu le pa koma, loi le gol koma hi proof doh jou ngai chu. I Pathen u hi athi hilou chu. Athou kit Pathen akinei jeh a chu tuna hi ka proof doh jou lou va ahile Christian kahi lom lou chu. Hia khu Rome Bible kasim sim a le kajah a cha chu. Nangho jeh hin, chidang namdang ho lah a kamin ase e ti chu la. Kamin neisumin se ve ti ta chu la. Tuna hi veti o. Christa nanga ahi ding banga ahung hindoh kiti pa hi. Nangin nakihet in. Ahilouva le ahung hindoh theilou kiti jong hi. Nangin nakihet in. Ka inkote ho. Kasei ta chu la. Avelin sei kit nge. Mi lah a na um ahile, anui tam pen a na pan a. Mi lah a um ahile, ahoulim them pen a na pang a. Ahivanga na changseh a na hung um a, na hinkho na vetna, na insung hinkho na vet teng ahile, akap tam pen na pang ji tan. Hia chu, Jesu Christa, nanga ahung dondoh theilouna chu, nangin nakihet in ti hi, tuni phat na kaseidoh nom kit in ahi. Abana kaga seidoh nom kit chu ka inkote ho. Veti o. Jacob thusim hi toh ga jop mat kit ding kanom in ahi. Jacob thusim hi kasim a le loupi kasah dan dan chu ji umpoi. Peniel ahin phat tan, Jabbok vadung ahin. Aji achate sese vadung gal langa aumsah in, ama hi ahung galkai tan. Ama hi ahung galkai jin. Pathen abon tan ahi. Hilai kasimdoh lai a Pathen in eihoulimpi na chu ipi ham tia le hin. Pathen chate in, Pathen a dingin phat ipe jou pouve, ti hi kamudoh in ahi. Jacob chu insung kikim tah a hung tauva. Insung mi jong lhingsetna hung tauva. Asote jong, achate jong hung tauva. Anei agou jong thalhingsetna hung, ahivanga Jacob in akicha cha upa chu. Hia chu Pathen abot angai tan. Hiche dinga chu Pathen phattheiboh channa dinga chu ipi bol tam tile. Aji achate sese chu vagal langa gehsah in. Achangseh in Pathen phat ahin pe tan. Pathen ahin bon tan ahi. Tunia hi, minute ilolhin theilou, nau ipi jeh ham tile, Pathen a dinga phat ipe theilou. Nungah gollhang ilolhin theilou, nau ipi jeh ham tile, Pathen a dinga phat ipe theilou. Pate ho, ilolhin theilou, nau, tahsa langa chu nalolhin maithei chu, nalolhinna chunga nalung nachim tah nalolhin theilou, na ipi jeh ham tile, Pathen a dinga hi phat napeh lou. KBC Women Secretary ana panga, U Lhingboi in asei chu, Pathen na kahatoh behseh in, Pathen a dingin phat kape man poi ti ve toh. Pathen a dingin na kahatoh behseh in, Pathen a dingin phat kape man poi ti chu. Tunia jong hi, Pathen thusei ho, Pathen natong ho jong hi, Pathen a dinga hapeh a kipeh lai ahi, Pathen a dinga phat eina peh lou nikho jong um dan chu. Pathen a dinga phat ijat napeh e? Na service a dinga phat ijat napeh e? Kalungthim tong khat a khat hi, Deacon Board kahung kilhen tauvin ahile, Deacon Board ho chu service bol jong ajaovin, kalah lou ding ahi ti loi phabep khat aumin ahile, kaloinu hin ahouse, nahinkho kum lhungkeiya government a dinga na natoh a, tam khat Pathen a dinga na natoh lou hi, napeh thei lou hi ipi nati nau ham ati chu. Chuche chu kei jong kalungthim a hi Pathen in eihoulimpi in ti. Eiho vang hin Pathen a dinga ti a le hin, Pastor ho, Deacon Board ho, ahilouva le jat chom a ding tiu chu ahilouve. Nalolhinna ding thugu chu ipi ham tile, Pathen a dinga phat napeh ding chu. Officer ho, Pathen a dinga phat ijat napeh uve? Nungah ho, Pathen a dinga phat ijat napeh uve? Nute ho, Pathen a dinga phat ijat napeh uve? Pathen a dinga phat napeh lou uva le, Pathen in jong nanga dinga phat apeh lou ding chu. Eiho vang hi Pathen in eiho a dingin phat pepe jeng hen lang, eiman kipe hih jongle khoh kisa lou chu na. Hilou, Evangelist pu khat in thu aseina a chu, dih kasah chu. American Civil War laitah ti chu. Abraham Lincoln koma hin sepai khat ahungin, Kapu Abraham, Pathen eiho langa ipan le hiche Civil War hi ijo diu ahi, atile, Abraham Lincoln in, Sopipa, Pathen eiho langa apan apan lou hi kakhohsah poi. Eiho hi Pathen langa ipan u hinam ti hi ken kakhohsah pen tah ahi ti chu. Pathen eiho langa apan ding bou hi igel jiuvin, Pathen a dinga ijat ipan ham igel lou u chu. Vetem o, Jesu nungjui ho chu jat chom chom ahi chu. Abang khat loi changlhah ducha a, Jesu nungjui loi um ahi chu. Abang khat loi miracle, thil kidang vet nom a, Jesu nungjui loi um ahi chu. Abang khat loi chu mi jui man man a jui loi um ahi chu. Abang khat loi chu Pathen chapa mong mong ahi tia Jesu nungjui loi um ahi chu. Lekhasun pa khat chun hitia hi ahin ledoh chu, dih jong kasah chu. Tulai a jong hi Jesu nungjui hi, hitabang bang chu ihiuve ti chu. Changlhah ducha ho hi ipi ham tile, haona ding deina a Pathen hou ho ti chu. Pathen nahou uva le nahou ding ahi ti ho loi. Pathen kahouvin, ahilouva le service hi chu chu kadei in, kadeipa kamu louvin hiche joh kamu e tia kiphin ho loi khu. Changlhah ducha ho, phattheina ngah ngah ho ahi ti chu. Pathen deipa ipi ham ti helou ahi ti chu. Anina chu ipi ham tile, miracle jeh a jui ho khu damtheina ngaicha ho ahi ti chu. Pathen in mi asuhdam ding ahi. Asuhdam chu iti, taona a jong dam ding ahi. Lou le ai a jong dam ding ahi. Kei tahsan dan a chu ipi ham tile hin, doctor a hin damna tahbeh aumpoi ti hi katahsan chu. Ajeh chu doctor hon achaina a khu, ahung boi ta teng le na Pathen kom in taovin ti thotho chu. Na. Lou le ai a hi damna tahbeh umpon ahi. Damna tahbeh um le doctor a che jouse dam tan tin, lou le ai ne ho jouse dam tave ta. Ahivanga kei tahsan hi ipi ham tile, Pathen in lou ahin manchah a, Pathen in doctor ho ahin manchah teng le kidam ji ahi ti hi katahsan chu. Manipur langa mun khat a chu minu khat in achanu damlou hi tao tao jing in tin. Atao tao a le achaina hung thi ahi chu. Ahung thi phat na ipi asei em tile Pathen aumpoi. Ajeh chu aman a Pathen hou chu damna ding bou a hou chu. Na. I Pathen u chu damna ding jeh a ihou diu hilouvin, i Pathen u chu ihaona diu jeh a ihou diu hilouvin, i Pathen u chu eihuhhingpu hi jeh a ihou diu ahi. Hijeh a hi tuni phat na hi ka inkote ho, Jesu Christa in eingailutnau hi cross a eimusah tauvin. Tuna hi ken jong Pathen kangailui ti kati a, nangin jong Pathen chu kangailui nati a le tuna hi na Pathen a dingin phat pe, ka inkote ho. Pate, nute tamtah in chate a dinga hin iboipi uvin. Ahivangin hin, Kachate a dinga tia, Pakai a dinga phat pe kium lou chu. Phat pe tang, Pakai a dingin phat pe tang. Pakai a dinga phat kipe lou insung chu itobang insung hung soh ding ham? Tijat jat hung um ding ahi. Hia hi Pakai a dinga phat pe ngai ahi. Ajeh chu tunia hi damlai phat mantam jong hi athah beh a igeldoh diu chu. Damlai phat mantam hi koi hon ahet diu ve? Ka inkote ho. Damlai phat mantam hi adam hon kihe lou chu. Adammo hon ha het dehset ve to. Hilou na. Hospital a um ho koma hun kakiche hen nang le, damlai phat mantam dan hi ha het dehset ve tau. Ka loipa evangelist pu chun sei chu. Kukite Pathen het hi iti ham ati a chama na sei chu. Athi deh chet chet pet teng le bou Pathen ahe ve ti chu. Pakai nei damsah popo le tua patna vang ati thotho. Aman asei chu kei Pathen hileng Kukite hi thi deh chet chet na kakoi soh kei. Nu nei hon nu mantam dan kihe lou. Pa nei hon pa mantam dan kihe lou. Mit nei hon mit mantam dan kihe lou. Khut le keng umna lai hon khut le keng mantam dan kihe lou chu. Damlai phat mantam dan hi nahet lou va ahile olmo hih nang, nikhat le nahin het ding chu. Naji mantam dan hi naji damlai sunga nahet lou va ahile nahin het ding chu. Nupa kema thu kaseina hin, nupa teni hi achom choma, jarkhun chom choma geh khom hon chu. Geh khom hon talou, achom choma achate te agehpi hon a, geh u ta chu. Aboina hon chu sang che, sang che intin. Ken ajinu koma kasei chu. Olmo hih e, nageh khom louna nikho hung um thotho nante. Tutah ten tunin geh khom lou din naput ham? Ijo teng le najipa ham, nang ham? Lhanmol a lum in natin, nachangseh hon a, koi ahing jo penpen jarkhun a nakitao lele hon phat hung lhung thotho kati chu. Tuna hi vete o, damlai phat mantam dan hi kihe le kati chu. Damlai phat mantam dan hi, tunia hi damlai phat mantam dan hi ihet them lou jeh uva hi, Pakai Jesu Christa hi eiho a adondoh ding banga hi idondoh sah thei lou chu. Damlai phat mantam dan hi avel in ve kit ute, ka inkote ho. Inko kikim a i um lai hi amantam dan dan kidang kasah chu. Iji toh idam khom lai hi amantam dan dan, inu ipa damkim lai hi amantam dan dan ajem lou hel in. Nikhat teng le dammona in phah ding, nikhat teng le nom le da le hin thina in phah ding. Damlai phat mantam dan hi, tunia nahet lou va le nikhat teng le nahin het teitei ding. Hiche ni teng le vang chu nachai nahi ding tai ti hi, tuni phat na kaseidoh nom chu. Kagel gel ji a le, iga dammo sau sau jiu jong pha kasah chu. Na, iluchang u ga natna, ikho u ga sia. Dysentery po ihung ga nei jiu jong hi aphat dan dan. Hospital lang iga del jiu va, admit iga kibol jiu jong pha chu. Hichong chu seida to, iga thi sau sau jiu jong pha chu. Hilou. Phai langa, ahilou le Nagaland langa, iga kipoh jiu hi aphat na phat. Ajeh chu ipi ham tia le, eiho pi hi, kidam thei hen lang kithi hih beh le, Pathen bel koima kium hih ve. Iga dammo ji phat uva hi, kathi ding ahi ti khu kihin geldoh intin. Pathen kom ibel thu chu, kei jong na, nang jong thakhat hiu. Hia chu iga dammo sau sau jiu va, iga thi sau sau jiu jong hi pha ahi chu me. Pathen thangvah ding chu. Hilou na. Ajeh chu idammo a le dammo louna um e ti kigeldoh chu. Ithi a le thi kit louna um e ti hi kigeldoh hi Pathen thangvah men na. Damlai phat mantam dan hi, tuni hin igeldoh diuvin kadeisah kit in ahi. Camp khat na kachenau kahung kile ahin. Upa khat chu, aman ahi tadi le, electric shock ahin. Naked wire ho khu kitham kha ahi. Ahile ama chu kahin pouvin, thinglhang a kona keiho gari bou chu um ahi jeh in kahin pouvin. Doctor kalhut tauvin. Ajing a kaga vet uva le kap lut lut jeng intin. Aman ahi tadi le keng kitan bong ta chu. Akeng seh seh hilou a khut teni jong kitan bong ta chu. Kagambi pastor pa uvin tuchung camp a hung in tin, midang jong atim poi, ngailutna neitah a kei ihung tep ahi ti chu. Ahile ken jong, kei hilang lhanga dinga lineman kahi in, kahung theilou ding ahi, kei hung kah chun boina nom le koin avet ding ham kati e. Nahung ding nitah u chun, kei vang chun, amen a chu ka off nai ti chu kagel ahi ti chu. Ka off mong mong e ti vang chu kagel ahin. Iti baha ka kaldoh a katham le, kho kahe tapon, tola in selha, neipoh lam jong chu kana het lou ta. Khut um lai in, khut mantam dan kana hepon. Kakeng teni um lai in, hilai camp a chun kakeng teni hung leng. Tuna hi, Pakai kom belna a keng kanei lou jeh a hi tuna Pakai in kakeng lahdoh tai ti chu. Damlai phat mantam dan hi kihe thei lou chu. Damlai phat mantam dan hi kihe thei hen lang le, insung in jong kina um ponte kati chu na. Vetiu. Tua hi kikhen doh doh hi vantil khat hung leng lha hen lang. O KWS Shillong ho. Nilhah lang thum gin peng le hin. KWS Shillong a kai sese pu la na thi gam set set diu ahi hung ti le. Ipi sei di ve. Kati in langa ho beh kikol le tia. Phone bol loi jong ki mai se. Abang khat loi in kanu beh, kachate beh toh kimu. Le evangelist pu thuseina khat na chita sei chu. Lenna chong leng ta in. Pastor tamtah toh hin lenna hung se tai. Na Pathen koma taona mang un atin. Taona amang tauve. Pastor a chun Pakai, nangma na katoh nom nalai je ati. Abang khat loi in kaji kachate neimusah in ati. Abang khat loi in kahoubung mite neimusah in tin ataovin. Pathen in ataonau asan hin tin ati chu. Airport ahung chu tauvin. Pastor a kidong tu, nang iti natao uvem tile. Kei vang, ka insung mite kamu nom e kati e. Dimo lou chu, di ahi chu. Khat adoh le Pakai nangma na katoh nom nalai e kati e ti. Di ahi chu. Khat adoh le houbung mi ho kamu nom nalai e ti. Di ahi chu. Alou a chu evangelist pu kham ti. Ahile evangelist pu nang la iti natao uve ti. Evangelist pun Pakai, vanchung hijongle kakigo chai tai kati e ti chu. Jat chom beh ta chu na. Tunia jong hi Pakai mina, keima jong kakigo chai tai, ka insung jong kago chai tai, kaji kachate jong kago chai tai, kanu le kapa jong kago chai tai. Keima insunga hin Jesu Christa ahung dondoh ding bang tah in ahung dondoh tai ti thei minu mipa ijat i um ta diuvem kati chu. I dondoh thei lou lai uva le tuni hi athah ben gel kit u hite. Program ho jong hi mo um um hilou hel hi ka inkote ho. Program mo um um hilou chu. Program um ho hi koi ham khat ding jeh a um ji. Ijat het o. Tu chunga KWS Shillong a kahung lonau hi. Kon ijat het nam, kei a dinga jong Pakai in final a eikoi peh hi jong kahe lou chu. Ahilouva le Pakai in phat eipe kit hen lang, hilai pulpit a hung dingdoh kit leng, tunia kamu ho sese hi kamu kim lou hel ding ahi. Na, hia chu damlai phat mantam dan hi, insunga hi ihet diu, eima hinkhoa ihet diu, Pakai a dinga hi pan ilah kit diu ahi ka inkote ho. Pakai a dinga hinkho, Jesu Christa hi, nanga ahung dondoh ding banga hung dondoh theilou. Nanu le napa a hung dondoh theilouva. Ahilouleh nangma hinkhoa hung dondoh theilouva. Nachate chunga hung dondoh theilouva. Tuni athah ben kikhol kit in. Good Friday kum ijat naman hitam? Pakai Jesu Christa thi hi ijat vei remind nakibol hitam? Ahile tuna hi, athisa Jesu Christa chu igeldoh jing uvem? Hilou, athoukit Jesu Christa chu ineina uvem? Eima a hi Jesu Christa adondoh a, mihon amu thei ding bou chu akhopen tah ahi, ti hi tuni phat a iseidoh nom in ahi. Hihin tunin ka inkote ho. Jacob chun akholjin in asaguh keuvin ahungin, asaguh keuva hung laitah hin, Pathen a dingin phat napen, Pathen toh nakimuto tan. Ahung kile phat in lhingset in ahung kile. Pathen a dingin phat ape phat in lhingset in Pathen in ahung kilen Pathen phattheibohna changin ahi. Tunia jong ka inkote ho, henge eihinkhoa chu, eima khanga chu nom ahi, nachate khang hin anom nadem? Natu khanga ding hin anom nadem? Jesu Christa nei insung nahi a, Jesu Christa mapuina insung nahi a, nangma insunga Jesu Christa adondoh ding banga hung dondoh insung nahi popo uva ahile, nang thi jongle chun khoh loupi chu. Pathen in nachate chu hin vil thotho ve. Nachate thi jongle khoh loupi chu natute hin vil thotho ding chu. Bank a sum a crore, a crore nakoipeh jou lou jongle khoh lou chu. Pathen gin jeh in koi le hin hetsah le chun, nathi jou nung jongle, genthei jongle val lou ding chu. Pathen in ahin vil thotho ding chu. Tunia hi ka inkote ho, Pakai Jesu Christa nang mel a hung dondoh theilou, nang hinkhoa hung dondoh theilou chu tuni hin athabeh a ikigeldoh diuvin kahin temkit in ahi. Pathen in iseidoh nau athu phatthei boh peh tauhen.